Наа транспорт город чуртағҷыларына таныс нимес, мында автобуснаң троллейбус пірге иділ парғаннар. Ол городтағы чолларҷа чарытхы паза аккумулятор пастыра чӧрер оңдайлығ. Амға читіре электробустығ Москвадағы паза Санкт-Петербургтағы ла чуртағҷылар чӧрҷеңнер. Амды наа транспортха ідӧк Хакасия читіп алды. Анаң мындағы чолларға тимненізін кӧрерге правительство паза город ӱлгӱзінің кізілері килгеннер. Олар пастағы пассажир полып сынаннар. Наа транспорттың тінін тударға пастағы категориялығ водитель Елена Чучунова ӱлӱс тӱскен. Нинҷе-де чыл мының алнында ол пу тоғысха кондуктор полып тоғынарға килген. Амды иреннерні троллейбустығ чӧрерге ӱгретче. Электробус істінде видеокамералар паза гаджеттерге ӧнетін порталлар турғызыл парғаннар. Чӧрізі уғаа истіг, орыннаң иптіг ле тибірепче, ідӧк тохтабысча. Республика пазы Ағбан городха 20 наа машина ал пирерге итче. Оларның паазы ниик ле нимес. Пис электробус 60 миллионға тур парған. Ахчазын айландырарға илееде тус парыбызар. Улуғ туста троллейбустар хыринда чарытхыны 45 процентке асханы хоратчалар. Пӱӱн иирде Ағбанзар паза пір электробус читер. Городтағы чолларға олар пазағы неделяда сығып пастирлар.